paling jujur? Ah, kelamaan. Kalah. Iklan apa yang paling jujur, Pak? Sarung. Oh iya. Lu kopi white. Kopi luwak, luwaknya kagak ada. Cuma sarung doang, ganjar duduk. Kalau diangkat belakangnya ada. Bisa aja Bang Ucil. Gua juga punya. Gua sih simple. Duit lu bawa pesing. Tunjukin dikit, apaan tebakan lu? Yaudah sini. Kendaraan apa yang paling kenceng? Lu nggak tahu? Oh, dari kemarin mau nyerah. Iya, lu nggak main, geraja. Kereta. Lah, kereta. Kereta lah. Lah dia tengkurap aja jalannya kenceng apalagi diri. Gila. No, jembatan Pasar Rebo no. Apa? Rebaan no. Rubuh. Rubuh. Oh. Ya kalau diri siapa mau lewat? Ini motor listrik. Ah, lu ngaco aja lu ah. Lu apa lagi? Oh, nyerah, lapar perut gua. Lapar? Numpang makan boleh? Makan tinggal sendok. Den, tadi lu ngapa? Mau lu disembur. Ya, dia marah sama gua, Om. Ini pada nggak main apa? Kucing, kami pada kemana lu? Gua tanya juga. Gua tuh lagi makan sagon. Gua ngomong disembur gua. Bullshit dah. Udah pedih banget. Emang, mana gatel kan? PA banget tuh. Kenal banget. Duh, asik deh sendiri. Sambel. Oh. Iya. Baik banget lu. Bukan PA lu.